Euroopa kõige ahistatumad rahvusvähemused on mustlased ja Balti riikides elavad venelased. Ning Baltimaades nagu ka Ukrainas on fašismi õigustamine üsna silmaga nähtav. Nõnda väideti eile ÜRO peakorteris Vene Föderatsiooni korraldusel toimunud üritusel. Korraks tundus, nagu oleks see tööliste kelder ja käimas on kohtumisõhtu värvikalt dekoreeritud Nõukogude veteranidega. Kuid see saal on ÜRO keldrikorrusel ja Venemaa oli selle reserveerinud, et rääkida võidust teises maailmasõjas ja neist, kes ajalugu ümber kirjutada püüavad. Вопиющие факты обеления нацизма происходят и в странах Прибалтики, где по-прежнему проводятся марши бывших легионеров СС. День Победы объявляется днем траура. Ürituse teise eestvedaja Moskva inimõiguste keskuse juhi Aleksander Brodi sõnul soovitakse Venemaal seadust, mille alusel võib suure isamaasõja ajalugu revideerida katsuvate maade vastu, kasutada tugevaid sanktsioone. Российскому парламенту надо принять закон, который бы предусматривал уголовную ответственность за отрицание победы СССР, и тогда бы президенты некоторых стран, отрицающие это, не смогли бы безнаказанно приезжать в нашу страну. Ta kolleeg Moskva inimõiguste keskusest viis juttu aga Baltimaade venelaste raskele olukorrale. We find out that the most discriminated nations in Europe are gypsies and Russians in the border states. Raske mõista, kellele see üritus oli korraldatud, sest ÜROs töötavaid diplomaate oli kohal vähe, et Vene uudisteagentuurid levitasid infot selle toimumise kohta juba tunde enne algust, siis tundus, et peaeesmärk oligi ÜRO katuse all need süüdistused lihtsalt välja käia, et saaks hiljem väita, et maailmaorganisatsioonis selline arutelu toimus. See Venemaa naabruskonnast fašistliku ja ksenofoobilise pildi maalinud arutelu ei olnud siin ÜRO peakorteris eile aga ainus üritus, kus Venemaa ja ta naabrite üha teravamateks muutuvatest suhetest räägiti. Gruusia suursaadik kutsus kiiruga kokku pressikonverentsi, et tõrjuda Venemaa suursaadiku esmaspäeval esitatud süüdistusi, et Gruusia on alustanud oma sõjajõudude ja julgeolekustruktuuride uut ja hoogsat tugevdamist. The Russian ambassador's statement is yet another example of the Soviet era propaganda, which is not factual, and its sole purpose is to mislead the international community as well as Russia's own population. Suursaadiku sõnul on Venemaa ise oma sõjalist kohalolu Gruusia okupeeritud territooriumidel pidevalt suurendamas. Küsimusele Gruusias eile toimunud sõjaväelise mässu kohta vastas suursaadik, et tegemist oli eraldatud vahejuhtumiga, mis suudeti lahendada ja lisas diplomaatiliselt nimesid nimetamata, et Gruusia üks naaberriikidest ei ole teinud saladust, et soovib tema maal külvata segadust ja riigi praegust kurssi muuta.